Adishatz, brave monde, e planvinuts ad aquera navèra edicion de Cara e Cara consacrada aus actors institucionaus e culturaus deu 64. Dab nosauts, Adeline Gonzalez, adishatz. Adishatz. Adeline Gonzalez, qu'ètz agent de desvolopament culturau de l'Ostau Biarnés, estructura qui amassa ua cinquantena d'associacions deu parçan, qu'ètz donc plan plaçada entà préner la temperatura de la vita culturau occitana en lo 64. E diseretz que las estructuras divèrsas qui s'entrèvan de la lenga e de la cultura nostas e's restableishen doçament o alavetz que malauteian enqüèra? Non, que va mielhs, totun. Vertat, despuish lo mes de març, qu'estó hèra complicat, totas las associacions qu'estanquèn las activitats, mès bon, que vedem dab la rentrada de seteme, totun que s'i tornen, qu'i a lo tornar deus setmanèrs deu CFPÒC, qu'i a los talhèrs de menestrèrs qui tornen, Amistança, tanben dab lo reset dab James Carles e hèra d'autes. Donc, que hè plaser e que hè ben, sustot, de poder, ben, tornar víver amassa. Donc, las associacions qui comencen a tornar recéber public e que'vs donan quin resson en hèit de tot açò? Peu moment, n'avem pas tròp enqüèra de resson, pr'amor, ben, qu'ei hèra, ben, lo CFPÒC que comencèn a la fin de seteme, enfin, aquesta setmana, bon, menestrèrs tanben, donc peu moment, pas tròp de tornar enqüèra, mès que sèi, totun, monde que son contents de tornar trobar los sauts de menestrèrs lo dissabte, qui adara se hèn a las Halas de Pau. Donc, lo darrèr còp, ben, lo purmèr dissabte de seteme, qu'estó ua beròia escaduda, que pensi lo monde qu'an besonh de tot aquò e que son contents. La cantèra tanben de Canta Aquiu de la debuta deu mes de seteme, qu'estó ua beròia escaduda tanben. Donc, ben, qu'esperam que vam poder contunhar atau e chic a chic tornar préner totas las activitats. Donc, n'i a pas besonh de produsir un esfòrç tròp gran entà har tornar viéner lo monde? Non, pensi pas. Pensi qu'a noste, que n'an besonh, que hè mantuns mes qui ne pòden pas dançar, qui ne pòden pas cantar, qu'èm un país de cantas, de cultura, de vita tots amassa, e donc, qu'ei complicat. Donc, que son urós, pensi, de tornar préner totas las activitats. Ò. Bon, en preparar aquera emission qu'èm tombats sus un article de La République des Pyrénées indicant que'vs sentitz a l'estret en los locaus vòstes, donc, de la carrèra Alsace-Lorraine, que's tròba en lo còr de vila de Pau. Aqueth article qu'a dejà 9 ans. Donc, qu'avètz, on ètz dab aquera problematica? Mès que n'èm a hum dab lo projècte de la ciutat qui arriba, donc l'ostau, ben, que hè partida deu projècte, donc, ben, qu'èm a tribalhar sus aquò, donc que vam quitar los locaus deu 46 baloard Alsace-Lorraine, tà anar, ben, dinc au barri deu Hedàs, e qu'èm contents, ben, de véder l'evolucion. E qu'ei vertat qu'ei ua demanda qui, enfin, la demanda que data dejà d'abans la mea arribada a l'Ostau Biarnés, donc qu'èm contents e que vam seguir lo moviment e qu'èm urós de'n har partida. Ben, tà's dar ua idèia, aquera maison aquiu de la cultura occitana, donc en Biarn, qu'èra installada ací dempuish quant de temps? En los locaus o a Pau? En los locaus aquiu. En los locaus, jo n'at sai pas. L'ostau qu'existeish despuish, oficiaument, despuish 1981. Bon, que lo projècte que comencè a la fin de las annadas 70, donc que va aver 40 ans l'an qui vien, l'ostau. Pensi que lhèu 20 ans qui son, lhèu mei, ne sai pas, ne poish pas respóner ad aquesta question. D'acòrd. Exactament. Simplament, donc, qu'i avè dejà, bon, dilhèu qu'aqueths locaus n'èran pas mei adaptats aus besonhs d'ua associacion o d'ua estructura a l'epòca nosta, o? Ò, e puish sustot dab çò qui volem har. E fin finau, la ciutat que serà, ben, un ostau 2.0, com se ditz adara. Donc, l'Ostau qu'avè, enfin, qu'ei normau, pensi, d'aver ua vertadèra maison de la cultura biarnesa, occitana, e donc que hè mantuas annadas qui los administrators de l'Ostau qui succedeishen, ben, qu'ensajan de har quauquarren. Bon, ben, adara qu'i èm, dab la Ciutat, donc ne serà pas mei l'Ostau, mès que s'aperarà la Ciutat, lhèu, mès qu'i èm e qu'ei ua beròia avançada totun. Bon. A títol personau, qu'ès ua membre activa de l'associacion Carnaval Pantalonada. Oh. Quan disi activa, qu'ei suberactiva, que vedem sus tots los fronts aquiu, que sii au moment èm aquiu deu Carnaval o dens la sua preparacion. L'edicion de 2020 que's hasó, puishqu'èra programada tau mes de heurèr, normau, donc, com a l'acostumat. E pensatz que i averà ua edicion de 2021? Qu'at esperam hòrt. Ne podem pas díser au dia de uei. Lo govèrn qu'a pres la decision de perlongar l'urgéncia sanitària dinc au mes d'abriu 2021. Donc, que vòu díser que la decision serà enter las mans deu prefècte. Donc, bon, qu'avem la costuma de tribalhar dab lo prefècte de tota faiçon cada annada tà organizar lo carnaval, e sustot dab tot çò qui s'ei passat dab lo terrorisme e tot aquò, qu'i a hèra de causas a hicar en plaça tà la proteccion deu monde, e donc qu'avem la costuma de tribalhar dab la prefectura. Adara, ne sabem pas. Uei qu'èi lejut au matin sus La République tanben qu'a comptar de diluns tots los rassemblaments de mei de 30 personas, enfin, que seràn interdits, enfin, ne poderam pas amassar a mei de 30 personas, que sia tà un aniversari, tà un maridatge o tà eveniments associatius. Donc, que va estar complicat. Donc, nosauts qu'ensajam de tribalhar totun tà Carnaval, que vam tribalhar la version sancèra e complèta, com cada annada, e puish, solide, ua auta version mei aleugerida, mès vertat qu'ei complicat de's projectar pr'amor tot çò qui pertòca las escòlas qu'ei complicat, tot çò qui pertòca les passacarrèras qu'ei complicat. Donc, bon, los concèrts de pè ne son pas possibles peu moment. Bon, Carnaval qu'ei la hèsta, Carnaval, n'ei pas possible d'estar assedut a Carnaval. E s'aviarem tà un Carnaval shens passacarrèra, eventuaument, shens har córrer, shens... Ne sèi pas, qu'avem de tribalhar amassa, n'arribem pas enqüèra a har la nosta amassada generau, pr'amor de totas las restriccions sanitàrias. Donc, que vederem, enfin, ne podem pas respóner shens aver, de tota faiçon, l'avís de la prefectura, l'avís, ben, tanben deus nostes partenaris institucionaus, que son la Vila de Pau e l'aglomeracion, la CDAPP, donc, que vederam. Bon. Dempuish 2016, lo Carnaval biarnés qu'a mudat, que s'ei transformat e qu'a hèit sang navèra, com se ditz. Que hasot partida de Carnaval Pantalonada, version anciana e version actuau. Sus quaus elements avetz tots volut portar evolucions dens la faiçon de comunicar, la faiçon de miar la hèsta, la faiçon de causir los artistes qui vienen tad aquera escasença? Tot aquò, ben, qu'i a monde de navèth qui son arribats dab las lors coneishenças, dab las lors competéncias, e qu'ei quauquarren de hèra plan e de hòrt, pr'amor qu'èm totun un beròi conselh d'administracion dab 12 o 13 personas cada an, cadun dab la sua competéncia, lo son saber har, lo son hialat tanben, qu'ei hòrt important. Vincenç Javaloyès que hasó un tribalh de hòu dab Fred Lafabrie, qui ei tostemps copresident de l'associacion, que pensi a Rémy Naud tanben, e a totas las suas competéncias. E qu'avem ensajat de ben, de tornar véder tots los aspèctes deu carnaval, e en respectar çò qui hason los ancians e l'esséncia deu carnaval biarnés, mès de miar drin de modernitat e de multiplicar las alianças dab associacions locaus que tribalham, qu'avem un partenariat dab Ampli, dab la Centrifugeuse, que tribalham tanben dab MJC. Oh, las musicas, qu'ei de muishar au monde que la cultura nosta, qu'ei viva, qu'ei, e que n'ei pas folclorista, qu'i a folclòr, mès n'ei pas que folclòr, e qu'ei plan, e que vedem lo public de Carnaval qu'a cambiat, eth tanben, e qu'a tras, ben, los abituats, los qui an popat lo Carnaval despuish nene, e puish los autes qui ne serén pas vienuts a Carnaval tots sols, mès qui vienen pr'amor deus espectacles, de la musica qui son perpausats, que tribalham tanben dab ua companhia professionau de teatre de Baiona, qui s'apèra la compagnie Jour de Fête, qui s'ajuda sus tota la partida deu teatre amator, e qu'ei hòrt interessant tanben, e qu'an portat hèra, hèra de causas e un espiar navèth tanben. Bon, ne's podem pas desseparar shens mentar que avètz hèit partida, que hasètz partida deu grop qui s'apèra Maishanta Lenga, grop de cant polifonic. E alavetz que demandi a la cantaira Kate, per curiositat, tà las costumas d'aqueth país, e diseretz qu'ací la canta e s'apren o s'gaha? Pensi que's gaha e après que's pòt apréner. C'est à dire qu'ei un saber espontanèu, enfin, voilà, que's pòt apréner aisidament, mès que i a totun, voilà, un arrehons. Ah, ben, qu'ei la canta polifonica, n'ei pas lo cant classic, qu'ei quauquarren de hòrt diferent, qui pren a las tripas, e donc pensi, ben, enfin, jo purmèr, que canti despuish tostemps, bon, varietat, hein, e puish que soi arribada, oh, qu'èi vist aquò, e que'm soi dit, mès que jo tanben que voi har aquò. E donc, après, ben, que siem, e qu'i a, totun qu'ei possible de l'apréner, qu'i a mantuas associacions qui perpausan d'apréner lo cant polifonic, qu'ei important tanben, pr'amor, ben, n'ei pas tostemps aisit d'arribar a trobar la soa votz e sustot a pausar-la dab los autes a l'entorn. Donc, me pensi qu'ei quauquarren, perdon, qui's gaha e après qui s'apren e qui's tribalha. Mercé plan, Adeline Gonzalez. Dab plaser. Mercés a tu. E adishatz a vosautes e a vosautes e tà las prumèras.